Membru Parlamentu Nasionál observa sidadaun Timor-Leste seidauk fó importánsia ba bandeira nasionál nu'udar símbolu nasaun RDTL. Iha tersa-feira, loron 13 fulan Agostu tinan ne'e, deputadu bankada PD Manuel Noronha hateten, bandeira maka símbolu nasionál RDTL, maibé realidade sidadaun barak seidauk tau importánsia no la respeita símbolu nasionál ne'e. Nia fó ezemplu, bandeira nasionál iha uma oin, mezmu to'o naklees aat ona mós, sira nein preokupa no la hasai ka troka fali ho bandeira foun. Entretantu, bandeira RDTL nu'udar símbolu nasionál ne'ebé reprezenta raan no ruin timoroan lubun ne'ebé mate ona, sira la konsege hetan priviléjiu ruma iha ukun an ida-ne'e. Iha munisípiu, munisípiu ida, tuir observasaun ba, munisípiu ida maka tau importánsia, la respeita no fó valór ba símbolu nasionál sira, hanesan bandeira. Hasai uma oin ba la'o naklees aat, nia mós la hasai troka ba sé. Ida-ne'e mak ita hatete katak patriotizmu, nasionalizmu. Ita hatene katak ukun an ida-ne'e la fasil. Bandeira RDTL hanesan símbolu nasionál ida ne'ebé reprezenta raan no ruin. Ema barak mate, rate lai, ruin nakleka, iha fatin-fatin, balas barak, bakiak barak. To'o agora sei seidauk hetan priviléjiu ida. Maibé ema barak mós, mós priviléjiu ida. Hanesan bankada Partidu Demokrátiku, reprezenta ita ho lian povu iha Parlamentu Nasionál ida-ne'e, husu ba Exelentísimu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár atu tau asuntu ida-ne'e iha Konsellu Ministru, hodi orienta ba autoridade munisipál, no líder komunitáriu sira, no mós ba parte seguransa, hodi halo kontrolu ba sasán sira. Sá tan vizita sua entidade, Amu Papa, atu mai Timor-Leste. Jornalista barak sei mai. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa promete, nia parte sei envia asuntu ne'e ba ministériu relevante hodi tau konsiderasaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.